Hello guys, haino hai lamsogo norok jotono no ani video kwtalo. Tini hinkhe saya ramani full video phunuknai. O video hwnkhe ekdom kwtal swrwngna hwnwi tongnairokni bagwi. Aboni bagwi full video naidi, full video naiya khe buji glak. Tabuk hwnkhe bwswkni belt no ang rai paikha. Video tei sama se video record wngliya. Aboni bagwi repeat khai tongo. Khe duita khaiwi thepjak obo. Khe belt no swkang ang rawi painai. 3 inch nanai, 2 centimeter ukuluk bwskang, full khaikha hwnkhe 6 centimeter phaio. Aboni yagulo ang saya lokmani hwnkhe 27 do. Hwnkhe belt o 3 inch tongo, hwnkhe aro 2 inch torogana, hwnkhe oro 27, hwnkhe ang tei 4 inch nanai extra ta. Abo tola o bo dului suna nangnai, dui pola khaiwi, hwnkhe saka o bo belt o kisa hapnai. Boni bagwi ang 4 inch extra narwknai. Hwnkhe ang tabuk ri soman khlai ragrana. Oro hwnkhe ang total 31 naharnai, 4 inch extra naharo tola rogo dului suna nangmani bagwi khe. O borok saya oro rimani bara kheno khlaidi hwnwi 27 narwknai lokmani. Ko dui pola, tabuk hwnkhe ang char pola khaikha. Ko charta jaga oro 5.5 inch naharnai ang yango. Hwnkhe ayang tola digi bo tei kaisa side o ang 5.5 inch naharnai. Bwsang tormani hinkhe 45 centimeter wngnai. Bono ang tabuk dari rwnai 5.5 inch bai 5.5 inch no ang tabuk dari rwnai soman khlaiwi. Tabuk ang bono ranai. Bwskangni je hole wng tongmani bono ang rai khibinai. Norok mankha hwnkhe muchungkha hwnkhe yang bwskang teibo norok bwsang rawi mano. Hwnkhe ang khe swkang bai raina rwkha ta. Tei ko obo eko je chikon kwrwi da omo hwnkhe charta pola wngkha, hwnkhe o kotor hwnkhe duita pola. Hwnkhe bwskang tinta, ukuluk tinta hai doba. Hwnkhe obono swkang subui nanai, obo hai kaiwi kinarni le kinar side o tongnai. Je chikon chikon size kwrwi da, omono hwnkha hwnkhe kinar kinar rwnai, kotorno hwnkhe kwcharo rwnai ta hwnkhe ta. Je belt raya da ang first o, obo lokmani wngya kho, lokmani total aro 35 centimeter siko, hwnkhe bwsang to 45 hai doba hwnkhe 45 hwnkha khe extra kisa kinar kinar dului sunani nangmani bagwi 45 ni jaga bo ang 47 hai khe 48, 4 inch hai bisi naharnai, 48 naharnai, hwnkhe norok nai tongdi. Puila phuru ang bwswk nahar, 3 inch nahar o hai doba na. Aphuru to ang kaham khe phunuk manliya, ani video record wngliya aboni bagwi. Eko 43 centimeter naharo, ukuluk bwskang khe 6 centimeter. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe buruk ranai, buruk hwnkha hwnkhe 1.5 ang naharnai, kaisa 1.5 naharnai, tei kaisa bwswk naharnai soman soman khai ranai, obono ang ulo jora riwi khe buruk swnamnai ta. Hwnkhe sukmani to ang phunuk manglakha do video risanai kwrwi hwnkhe kisa bejal wngo. Eko sugui paikha, hwnkhe norok obo naidi bwswk gear kotor khlaiwi bazarni bai kunu mane sunani kwrwi hor bai sal, sukma bai ekdom double ukuluk bwskang, bebakno tei torma bo. Hinkhe norokno ang gana khlai bo phunuk gana nai tongdi, hinkhe tei omo hwnkha khe order rijak da, buini order rijak, hinkhe omo subui paijak. Ang bo belai khe kwlai se, 220 se, hinkhe norok order nangkhe bo rwi mano do, eko silani bomo hai khe rw naidi, saka tei bo rwo, bising tei bo rwo, saka tei bo rwo. Obo hai khe double double stitch khaio ta. Obo hai khe sujak kunu jaga manglak ang kha khaio, hinkhe norok nugui mankha na eko. Obo hwnkha khe bono order khlaio je phunuk tongnai. Bo bo belai kheno hamjakha. Bo duita order khlaijak bini green colour bai pink colour no bo twlangnai. Kha khlaio hinkhe norok bujikhana ang rawi phunukmani no. Norokni comment jodi mankha hinkhe ang supmani bo phunuknai. Tei step by step bo phunuknai. Ang blouse ramani, frock ramani bebak kwbangma no ang norokno phunuknai. Norok ano support khlai tongkha hinkhe. Hinkhe tini video aswkno wngsinai, haino hai malai phinai next vlog o. Tata bye bye, joto kaham tongdi.